Moni Malawians zanga magrupu osiyanasiyana amene timapezeka ma media groups. Ndabwera ine nzika yokhudzidwa m'bale wanu kuchokera pa mchombo penepeni pa boma la Mangochi. Ndine Anthu Masauko Banda. Ndimati ndipempheko kwa akuluakulu nonse amene muli a DPP komanso mamembala a DPP kunena kuti musaone ngati anthu amene akunena kuti boma lakale akutanthauza chipani cha DPP yayi, koma akutanthauza utsogoleri umene unali pansi pa Peter, umene utsogoleriwo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa ngati mungachite mistake kuona ngati Amalawi imene akunena kuti bola ubwere ulamuliro wa DPP akutanthauza DPP yokha kuti anchacha kapena anankhumwa kapena mwanamveka kaya ndi akabambe kaya ndi agadama kaya ndi Bright Nsaka atayimira kapena mutayimira mudzawina kuti anthu angakuvotereni ayi. Chifukwa ine ngati Malawi kudziwa kwanga ndikudziwa zoti DPP inagwa chifukwa cha anthu ake ino amene mmamuthandiza Peter kuyendetsa boma. Peter anali wabwinobwino koma anthu inu simmachita chilungamo, nduna komanso ena onse amene munamuzungulira Peter simunkachita bwino, koma Peter amachita bwino, utsogoleri wake unali wabwino. Ndiye mukachita mistake kuti mumuchotse Peter kapena munyozere zimene ife anthu tikupempha. Tikufuna kunena zoona pano, mukangozoona zinthu zini maso andale mulira chifukwa zikatere DPP idzatha kutheratu, chifukwa 2024 kapena 2025 mudzaona anthu atapanga chiganizo choti kuti titenge anali kogwirowa kuli bwino titengebe zinkhanira zomwezi zipitilize. Koma ngati mukufuna inuyo kuti mudzabwerere mboma DPP idzakhalenso mboma, siyani uselfish umene mukuchita, unkhandwe umene mukuchita, mutenge ndithu zimene anthu akupempha. Tamayendani abale m'midzimu mumve kuti anthu akufuna ndani. Anthutu akufuna Peter. Mukamaona anthu akuti Peter akamayenda nkumamulirira zimene akufuna, mwachitsanzo ku Mangochi kumaliro a TM Ponda mzimu wonse mumtendere. Atafika Peter anthu analira, osati kulirira kuti DPP ichite koma amalirira Peter, ulamuliro wa Peter. Ndecho ndi abale anga DPP, siyani kudelera zinthu zimene zingakupulumutseni. Inuyo ndifuna ndikuwuzeni lero anzanga DPP nonse, Peter atangosintha maganizo tacha bwino, inuyo sankhani convention iyo amene angayimireyo, komano Peter yo nkulemekeza maganizo a anthu kuti yeyo ayime payekha ngati Peter Professor Mutharika, anthu adzamuvotera. Ndeni ufuna musiye chibwana, ngati mwalembedwa diganyu kakamirani kuchita zimene mukuchitazo, koma ngati simunalembedwe ganyu muloleni Peter ayime monga anthu akupemphera. Chenjezonso kwa Adausi mufunsa bwanja Peter kuti kodi muima simuima, ngati anena ndiwo a professor kuti ayima kapena sayima. Mmesa anena ndi anthu. Ndiye pamene anthu amafunsa awapempha kuti ayime, inuyo ndiye mufuna kuti ayankhe chifukwa choti inu mwafunsa, imene sikhadwe labwino Adausi. Inu ndinu akongresi tikudziwa, ndinu congressman. Ingopita no Malawi Congress Party kwanuko nkumene munali, ndipo njira zimene munatsata popha democracy Malawi muno ndi zomwezi inuyonso munalipo by then. Ndiye matiti kupempheni anzanga DPP, chonde kondani dziko la Malawi, kondani chipani chanu. Ngati inuyo mukufuna kuti chipani chichipitilire ndipo mmachikondadi, mmafuna tsiku lina ma president mudzakhale a chipani cha DPP komanso a dziko la Malawi, msiyeni Peter alowe achotse nyansi izi. Koma fakafaka pa wina aliyense simumutha pijani, simumutha chakwera ndi gulu lake. Koma Peter kungoyenda sadzaswaso kulankhula zambiri, ndekuti nonseni mubwereranso mboma. Anchacha ndakumverani chisoni kunena kuti anthu onse amene akunena kuti Peter ayimenso
ndi anthu amene ali njala ndi ku State House simudziwa kuti State House anasiyako chiyani. Akulu mwakoma pati inuyo, mwakoma pati. Ngati inuyo ngati mchaja simukufuna State House ndi kuti mukufuna kuti State House akhalebe achakwera, manenatu momveka bwino. Ngati inuyo mukuona kuti State House anthu a DPP sakuyenera kufuna kuti abwerere ku State House, ndiye inu mukuti bwanji ingopita nitu ku MCP ko popeza kuti MCP yo ndi imene ili ku State House kale. Ndipo lankhula zina musamadzikole nokha iyayi. Nkhani yakuchotsedwa anthu mzipani munayambitsa ndinu anchacha achikuni cha utsi. Ndinu amene mwakhala mukumulankhula nankhumwa kwambiri inuyo. Ndipo kulankhula kwanu kukhapidwa kwanu munkati mukayikira kuti anakukhapani ndiye nankhumwayo anyamata ake anakutumizirani. Chifukwa choti inuyo ndi amene munkalankhula kwambiri zakuchotsedwa kwa nankhumwa nthawi imeneyo. Mwakoma pati lero. Chifukwa choti anthu akuonani kuti mwaphwanya malamulo amene munakambirana kunena kuti muchipani musiye kunyozana. Ndiye inu munakanyoza kumukanyoza nankhumwa pamaso pa Peter zimene Peter sizidankomere. Ndiye mwalandira chilango chimene chotsatana ndi zimene mwaphwanya muziti kuti anthu omuzunguza Peter ndi amene apanga osati Peter. Dzatani kodi. Pajatu muzikumbukira kumulakho acheya abakiri muluza anauza Peter kunena kuti professor inuyo ndi amene muli ndi udindo okonza chipani. Konzani chipani. Amene akuoneka kuti salokonzeka kukhala mchipani achoke akayambe chawo chipani. Koma inuyo mupange. Ndiye njira yokonzera chipani ndi imene akuchitaniyo kukuchotsani pa mpando. Eyetu. Ndiye musachite zochuluka maganizo kapena kufuna kumalankhula zinthu zoti mukhale ngati muli limodzi ndi agwirizane, mukhale ngati muli limodzi ndi anankhumwa iyayi. Inuyo chakupanani chitseko muzifuwa zanu. Ena onso chidawa pana chitseko nthawi imeneyo muzifuwa zawo ndipo inuyo munali mmodzi molankhula zinthuzo. Ndiye musafune kujoyina kapena kukoka anthu ena kuti akuthandizeni matope amene mwadzola dala. Ndithu anchacha. Zilemekezeni. Boma ilili ngati inuyo simumulemekeza Peter, ngati simuchita zimene anthu akupempha. Chabwino, ngati mukuona ngati nzabodza yendani mmidzi. Tumana anyamata amene makhulupirira ayende ndi mafoni awo ajambule anthu mmudzi mumumve zimene anthu akunena. Amene akumufuna ndi Peter tu. Chifukwa anthu akaona Peter amaona DPP. Kuona DPP popanda Peter musaone ngati DPP ingadutse. Musalodzedwe abale anga. Musalodzedwe iyayi. Ndikukozani muchita mistake. Inu mukudziwa kuti UDF ikadakhala kuti nthawi imene ijayo bakiri adayima adi kuti malamulo anamulola nkoyima. Mukuganiza kuti UDF ikanakhala ili kunja lero. Anthu amati akaona UDF amaona acheya, akaona acheya amaona UDF. Koma wina aliyense amene angayimirire UDF osakhala acheya sizingatheke. Ndiye inunso mufuna muchite mistake yomweyo lero pamene machansi muli nawo. President wanu akhoza kuyima bwinobwino malamulo akumulola mukufuna kupanga zinthu zosangalatsa adausi, zosangalatsa anankhumwa. Anankhumwa atu ndi aganyu. Anankhumwa ndi aganyu. Anankhumwa pa leader of opposition galimoto makuyendera konivo Malawians ndi ndalama zonse zimakulandira za leader of opposition ndi zochokera ku MCP. Chipangano chawo adagwirizana choncho kuti asokoneze DPP ndipo aonetsetsa kuti DPP yatha. Tsopano ena anu ndikuda bwani mukuthandiza anthu ena amene simunadziwe kumene achokera. Ngati inuyo anchacha ngati mungafune kuyenda limodzi ndi anankhumwa ndiye mwafoiratu. Ndiye mukhala kuti mwatatu. Chifukwa chonena kuti anankhumwawo anayamba kulumikizana nawo anthu atonse alliance muli mboma anthu inuyo ya DPP muli mboma. Anchacha mukusangalala muli busy kutukwana atola nkhani. Nankhumwa akupalasira mbali yake. Mpando wa leader of opposition anachoka nawo patali. Anawuyamba 2014 kupalasira kwenda limodzi ndi atonse alliance inu simmadziwa. Ndiye musachite mistake pomunyoza Peter. Pomukana Peter tasayimenso. Peter sakufuna koma Peter achite chifukwa ife amene tidzamuvotere anthu tikuti ulamuliro wa MCP watitopetsa. Tikufuna ulamuliro wa DPP koma pansi pa leadership ya Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye mukufunirani zabwino muchite zimenezi koma ngati muli ntsoka munyozera. Masana abwino zikomo.